secara live streaming. Atong tapuji matuhata, marede mahita siya bukide nomor 557, ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu di bata maho, ale sadok tanoon, edehon hamu mahamulion ni gorna, marmulia bahen hamu, puji-pujian na, dok hamu madok di bata, tung nasokal do akka pabahenanmu, binahen inhatibul ni gogom, ikon marsobat tuho akka museum. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan di bata pergugo na suhatu dosan, nama dok mauliate do hami tuho, ala di papatar ho do tuhami tu akka sipilibegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiruham, saya payan madi hami rodi pinopernami barita na ulii, jala pararat may itu saluhut bangso, asabisan sodang ni hasangaponmu, doho di akka na hudul di haholomon, doho na nilinggoman ni hamatian, maritehiti anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turpu epistel di pertanyaan di provinsi iman atas surat di sada kronika bido saplonom mamuka sian ayat turpu sada sahat tu ayat turpu lonom tapai huti hukma. Ikon merlas ni rohama atong akalangit, jala marolopolop tanaon. Jala pa buah-buah hamuma di tonga-tongan akka perbegu, Jehovah do raja. Marhasak-hasak maloti rodi isina, marolopolop maladangi rodi nasa nadisi. Marolopolop ma disi sude akka hau ditobat, diadopan ni Jehovah. Ay nungaro ibana laho manguhum tanaon. Madok meliate ma ahamu tu Jehovah, ay nabasa do ibana. Ay rodi sa leleng na do asin ni rohanay. Jaladok hamuma, tupahi mahami ale di bata ni hatuan nami, jala papungu, jala palua hami siyan akabangso parbegu, asa hupuji hami guar muda badiay, jala matanggulhon puji-pujian mi hami, pinuji ma Jehovah di bata ni Israel, siyan nasa inganad dohot rodi sa leleng na, jala rimbang soy madok, amen, jala puji-pujian di Jehovah, ido sahak na, martua do na tumangihon hatani di bata jala na upiopsa. Amin. Marade mahita siya bukid nomor 670 ayat 1 dohot ayat 2. Nirada
Asini rohamadi hamu dohot daming, sian Tuhan debata amatai, dohot sian Yesus Kristus tohatai. Amin. Horiani Tuhan tadi hamu amanami inanami, di tongani bagas nabi, selamat borngima dihita. Hatani di bata nagabi jamita di partangiangata bornginon. Tebuat masian natar surat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus. Biduna palimahun ayat 15 sahatu ayat 20 sada songono matar surat disi. Efesus 5 ayat 15 sahatu 20 sada. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna songon akana maroha unang masongon akana hurang roha. Parhasia kamu matiki ayari hasusaad donwaing. Dibaheni unang magabi mauto hamu alayatu si hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang mamabuk hamu bahenon ni anggur ay hamaguado di bagasani alay goktod di mahamu. Hataho kamu ma sama hamu aka ede pesalmen, aka ede puji-puji adohot ede partodion, edehon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manotong mahamu madok maulete siala saluhut tu debata ama, di bagasan gowarni Tuhan ta Yesus Kristus. Masih oluan mahamusian biar ni rohamuna mida Kristus ima sahatna. Di hamu manami inanami hita saluhutna turpuhon ima pangajarion ni si Paulus tu huria na baru jongjong huria Efesus. Asa marhiti-hiti pangajarioni bui takas songo dia do perbedaan ni halak naso Kristus dohot halak na di bagasan Kristus. Itu si Paulus luar biasa do, mabahe contoh na konkret. Menglotazaha di bidu limaon. Adong dua tiruan, dia do perbedaan ni halak naung manada Kristus dohot dang. Dia do perbedaan ni halak Kristen dohot nasok Kristen. Di bidu limaon adong dua dibahen si Paulus kobaran. Na perjulu anak hatiuron dohot anak hahulumon. Na paduahon na tarpudum dohot nadungo. Alani ikotakas dutaida bohado pangatusion ni si Paulus halak na di bagasan na tiur. Ahada fungsi hatiuron. Holan bicar mataniari manuguti. Dang bicar rope madok. Bicar rope akka bidong, akka dorbia, akka bunga, nunga. Hehe. Lapatan na tiur mabuan semangat na baru. Harapan na baru. Mangerbang bunga-bunga, martahuak, manuk, aka tumbuh-tumbuhan mulai segar, bergerak mas seluruh kehidupan. Ima na perjulu hatiur. Na paduahon hati uroni mabuan kepastian. Takas tarida, takas botoon, takas atusan. Mga bolokon keragu-raguan, mga bolokon biar, mga bolokon rasa kuatir, dohot aka
roha natahuto. Na patuluhon mangalehon sinodang natakas papataro sa luhut na. Alani halak Kristen harus pertama-tama sebagai anak hatiuran, anak-anak terang harus membawa harapan baru, kehidupan baru, semangat baru. Paduahon ikon mangudu di bagasan kepastian, mangabolokon keragu-raguan, ketidakbenaran, kejahatan, hahulumu dohok nama ragami. Ima halak Kristen. Na patuluhon manodangi saluhut. Na ido bahari dok Tuhan Yesus di Matius 25, hamudo panodang ni portibion. Menerangi, memberikan harapan, semangat, gugulas ni roha, dohot aka, hal-hal nauli tu aka nahumalia. Sango dia mahrona hulum. Uji mamaljuro mate lapu di jabu. Ngasomal behita mardalasian ruang tamu, tu ruang makan, tu kamar, alai holam mate lapu, itor maratukan dui. To bom matu pitu, gok mabiar, dang pasti, dohot akan amaran. Ido hola disuruh danak buat jotusan, gelap takut. Alani hahulomon iman na mangaleho biar, na mabirbiari, na mangaleho ketakutan, na mangalehon aka harapan palsu dohot akan amaragami. Orang Kristen harus menerobos itu sekarang. Jangan memberi ketakutan apalagi di jamat tonwai. Nah gudang tahabiari, biar masih jalangan, biar marsaur, biar pajupang, biar songnon. Dang nama dok ala har Kristen mah terobos isu dia tidak. Tetapi kita harus berpikir secara jelas. Alai unang dohot halak Kristen pajibu-jibuhon. Menakut-nakuti. Paheba-hebahon aka ancaman-ancaman. Mulut adupin weng sahid na luar biasa on. Buda tapa mati bui. Buat carana tajaga dirita. Itu cara. Molo adong nuaeng akan nama biari hita, bui do itu patai, bui. Asal disiplin tu arahan na jelas. Unang merasa dang adong alam merasa dang marsahi tibana kebi marlomo-lomo kebo sembarangan, itu mabahis sahiti. Nah berdua homa ahamari dok si Paulus taringot tu beda nih halak Kristen dohot. Nah sok Kristen di patudus do itu halak na terpudum dohot na dungo. Molo di ayat 10 di judul ni turpuk tau takasdo di dok si Paulus. Di baheni nado tarsunggul mahona terpudum jalahihi siana kanamati. Gabi sodangan di Kristus maho. Tarsunggul, sadar, dungo. Halak na dungo buhamay. Naubotuahan na humaliyang. Naubotuahan na niyadupan na. Memahami segala yang terjadi. Mengerti apa di sekitarnya. Apa yang sedang menggejala. Apa ancaman, apa segala macam. Ima halak na dungo. Jadi halak na dungo ima halak na siaga, na waspada, bersiap-siap. Ala yang kun halak na terpudum do halak na sosadar dui. Uji majusukun halak na terpudum, ahado margami na marukor de terus. Ahado lom na renges de terus, mamulus-ulus ya tanggurung na idangi botoy. Jamaton yang ngagudak kalak bolang do aledang sadar. Secara fisik dia terbangun tetapi otaknya, kehidupannya, hatinya, pikirannya tidak sadar.
ngagudang nuaing. Tang sadar kita ahanang terjadi di humalia kita. Ala ni aka ekonomi, ala ni teknologi, ala ni hamajuon, ala ni ancaman-ancaman ni ngolu dohotak kana maraga. Ala nima borong ino dipaingat Apostel Paulus mahita di ayat 15 ahamatak kasidok si Paulus ison. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaun. Atong manat mahamu. Pareso, mereview kembali, mengkaji ulang kembali kehidupan. Parangita, ulaota, parniulata, parkarijuata, parsaurata, haporseota, parsitutuota, parsaurata tudongan, dohot aka hubungan-hubungan sosial. Mamareso dongan namuran. Songo dia dapat dita marulang ainda balga suarana markumis na. Ale songo dia asing bajuang goau. Mamare sodiri nama olan. Ido bahari dok kana pistar pekerjaan yang paling sulit adalah menaklukkan diri sendiri. Orang bisa bilang menaklukkan binatang buas, harimau, singa, tetapi menaklukkan diri sendiri kita sering tidak mampu. Hisap keinginan ambisi dohotak kanama. Alani manat mahamu mamereng manakasi parulaunmu nunga obas na hitan waeng mengintrospeksi ulang kehidupan. Nga obasnan wa kita mengkaji ulang saluhut nasa pemahaman, pemaknaan ni kehidupan, pemaknaan ni holong, pemaknaan ni parsaora dohot debata, dohot akaha magulmi ni nguluta. Seseorang ditentukan oleh perjalanan waktu. Waktu akan membuktikan siapa kita. Apakah kita mampu, apakah kita orang hebat, apakah orang biasa, apakah orang-orang luar biasa. Sarupa do partikia dileho tusuni di portibion isi bataho halana. 24 jam sadari. Alai tingkat keberhasilan, tingkat nih kesuksesan, tingkat nih bagaimana menata kehidupan, dia tergantung memakai waktu. Somalna molo 24 jam sadari sabarungin. Somalna dipakai zolmame walu jam karijo, walu jam mamareso marparsaura dohotakan maragam, dungi walu jam istirahat. Ido Somalna. Alai gudang donuain gabi alak karijo sampai 10 jam. Istirahat na gabi onom jam. Adong nan nakarijo sampai 12 jam dia rumah istirahat na, dia rumah dohot nang aka beres-beres, hudul-hudul manoton dohot rekreasi. Alai godang dohalat nuwain karijo opak jam, alai morum 12 jam. Anggoy ngamar sai be, ngasih pare sobe. Jangan pernah harapkan kita berhasil kalau kita tidak memakai waktu sedemikian rupa. Jangan pernah berpikir bahwa kita bisa menjadi orang-orang yang diberkati kalau kita tidak bisa memakai waktu sedemikian rupa. Anong lu sada filosofi ni napis taridok songono. Ketika kita waktu kecil, waktu seperti merangkak. Ketika kanak-kanak, waktu seperti berjalan. Ketika dewasa, waktu seperti berlari. Pada saat kita menikmatinya, waktu sudah berlalu. Anggotiki PCP sedupe sahirana merangkak do partikiani. Alai dung mulai danak ngamulai merdalan. Alai hola magudang marlucong hola neng tapake habis. Ngasal puhapi. Oleh karena itu salah filsuf ni Inggris Francis Bacon medok sokono. Kualitas hidup seseorang bukan diukur berapa lama dia hidup, tetapi apa yang dia lakukan ketika dia hidup. Kualitas makna hidup seseorang bukan diukur berapa lama dia hidup, berapa usia, sadia gajang umurna, alai
ahamadi patupana saliling manggulu. Ido bain nganti kina gatiot ta filosofi ni halak batahi. Lapa-lapa ditoruni sebuan biar malap-alap asal ma dihanguluan. Itu mengulang ko malap-alap do. Tetapi hidup kita waktu kita pakai sedemikian rupa luar biasa. Nah patoluhot dipakai di pangido Apostol Paulus memarhiti turpuk tahun. Atusi hamuma dia lomoni rohani Tuhan. Memahami kehendak Tuhan. Nio mana maul, nio mana jumujud. Kita sering memaksa untuk Tuhan memaui kehendak kita. Kita sering merasa kecewa ketika doa-doa, permohonan kita, keinginan kita seakan-akan tidak dikabulkan Tuhan. Oleh karena itu kita sering berkata, Tuhan tidak adil, Tuhan tidak mendengar. Padahal bukan, kita berdoa, kita meminta bukan untuk Tuhan memaui kehendak kita, tetapi kita mendengar keinginan Tuhan. Jangan pernah pakai doa-doa, ibadah, persekutuan, iman untuk memaksa Tuhan untuk memenuhi keinginanmu, tetapi untuk membuka diri apa keinginan Tuhan. Nah, pau patut diturbuk to nah maridok unang mabuk hamu bahenon ni angkur. Mabuk maguarna. Ahana na mabuk hilang kontrol dang mampu mamereng nasitong peol-peol rabak-rabak merdalan mabalabal. Dada hola nanggur nuaing nama mabukan goda kalak mabuk nuaing. Mabuk di gaya, mabuk di style, mabuk di perabot, mabuk di peralatan, mabuk di harta. Mabuk. Tangga bidang mampu mengontrol hati, mengontrol diri, mengontrol segala keinginan. Dihamakin anami baju contoh. Sedia godang manuaing kabaya muna sohona pakai be. Nah udah dak kona pakai sampai 2 tahun. Tas sipatu dohot na meraga. Aka mata mesti sedia godang manu yang aka bajumu jas sepatu dohot na meraga. Manang nuang na hebe na. Aku udah kalak nuang marhapi sampai tu 24 tuahan yang narohi mabuk gaya. Iya soi gohatana holan. Kau tahu be? Ilangi sudi. Hilang. Alani kita harus sekarang menguasai diri. Jangan terjebak. Jangan terlindas oleh zaman. Zamanon mana warun segala sesuatu bisa. Tetapi orang Kristen harus mampu memilih yang terbaik bagi dirinya untuk saat ini. Zamanon para dihuna hape tahu. Hape tahu. Songo dia petau. Ketika kita tidak mampu apalagi denuai. Alani kartu kredit, alani Gojek, GoFood segala macam. Badang buat hobi. Sudah. Habis mah dipasuda mah nang nadongi. Edo bahadi dok sahalak napister ni Amerika Alvin Toffler. Orang yang mampu bertahan di zaman ini adalah orang yang memahami apa yang sedang terjadi dan menundukkannya, bukan ditundukkan. Kita terjebak dengan gaya hidup, dengan cara kita akan terlindas dan mungkin menjadi larut, tidak jelas arah perjalanan, mabelabel dan jelas. Nah parpudi di dok di turbukton, di hokamuma, di puji-pujian, pesalmen, huhut madok mauliat. Nio marasada sikap ni halak Kristen, naikot terus menerus si kembak kono. Madok mauliate. Mauli hati-hati. Molo ni dok mauliate ima halak na mampu madok mau nilai adong na jinalona. Dakea ni dok mauliate tu jolma so adong na jinalo.
Unang majo secara materi penajinalo alay sambutan na, pajak konon na, pakatayon na, hubungan na ni Dok de Mauliati. Ala ni halak na mampu madok Mauliati ima halak na mamering na denggan siya sudin manangisip ito. Ala ni arahkan pikiran, hati untuk melihat yang terbaik. Dakya halak madok Mauliati ujujuk rohana tersinggung jala. Moluadong akan nama bahen dang cocok di roda. Kita bisa mengucap terima kasih ketika kita menerima hal-hal baik. Oleh karena itu orang Kristen pada dasarnya harus mengucap syukur karena banyak hal yang kita terima saat ini. Setiap saat, dari siapa saja, dari Tuhan, melalui alam, melalui segala sesuatu yang Tuhan berikan menjadi sumber kehidupan buat kita. Ikota kasdoi bernginon dohonot ta mauliat. Apalagi mah di tonga-tonga ni hamaulun nata adupi di zamanon. Di obas-obas na perpudion. So tung sumurit las ni roha dohot madok mauliate sia rohata. Asa margugu kita mangadupion. Unang tapa bungu-bungu akan hurangi. Unang say hola marningot bohahiado na tuarisada. Ngagodang nuangi ungut-ungut, ngamasi holau songon na Somali, ngamasi holau marpungu-pungu, ngamasi holau songonon, tahu jo si holidak pala buhay, asal mahipas. Unang Diyos ni oluan hisapi. Kegagalan bangsa Israel, Tuhan marah kepada bangsa Israel di padang gurun ketika mereka mengingat kembali masa-masa lalu, ketika mereka di tengah perjalanan hal kebiasaan mereka tidak bisa dilayani oleh Musa, lalu mereka komplain, teriak, tidak menerima itu. Molo petungdang adong akanamu banuaing di ngono unang jotor marungut-ungut, unang jotor holsowan, unang jotor adang sitong binamangulu. Sitong dopi ngulu ta sa sanari, sonang dopi hita, bu dopi hita marpara saora. Bu do moru akadalan ningulu, bu do akaparjupangan akaparsaora dohot akana maragami alayah do nanang bahenon na nang hipasi ta nang sehat ita nang sudita tamoton naulion asarap taruli hahipasok kita usudi ido halak na porsia. Jangan mentang-mentang Kristen dia langsung berani, dia tidak berpikir, dia tidak pernah ada perhitungan. Itu bukan orang Kristen. Mana temahamu, mamering, mana kasih. Amin, martangya kita. Mau lihat tema Tuhan nami, hupasahat kami itu ada pamunabadiai. Na mangaramoti mangiri-ngiri kami sahat tu bornginot. Molobui hupatu pahami partangyangan siatongan di bagas joroon. Rabdoho saluhut ruas ni huriam di tongan di bagas nabi. Holan asini rohamlo yalini mau liati madiho. Pamujion madiho olat ni orro di saliling nililing. Tuhan debata manami marhiti-hiti hatam. Nunga disosoi di sengguluyo hami saluhut. Godang situ tu dope ikos si pareso on nami, ikos si patureo nami, ikos si paibaru on nami. Molo di tonga-tonga ni akan hamubau na huadupi haminwai. Boy do dang jupak kami songon nani hirim ni rohanami. Boy do moru akapar saura, boy do akapar dalana dohot akan amaragami alani Tuhan. Say loas motodim todi parbadia mengajari hami. Asa totong di bagasa tirni roha dohot pikiran. Di bagasan haporsiao dohot di bagasa pakirimon. Nasa yurupamu donganamu dohami. Paso-paso masaluhut ruas ni huriam di tongan di bagas nabi. Paso-paso nang akaparhaladom. Nama kubasi di ganup-ganup uwek nang disiat tongan di bagas daron. Pos marohanami molo petong songon nama biar haminwaing. Alani sahit na mangunggop portibion. Alay pos dorohanami hodo dongan nami. Hodo nama kaol hami. Na padaho kami siyan aka sahit dohot akan namang ganggu ngulu nami. Lumobi hahipason nami. Atong sayramoti iring-iring mahami. Si sadusa pangalason nami. Marhiti Jesus martangia kami tuho. Amin. Mari dihita sian nomor 614
ayat 1 dohot 2. Susona puna dohot na dong dia gogo dohot hosaki sahabat tungani sahabat tungani. Sarajai mamataki Martagyang mita. Di bata manami na marabangsa di Banua Gijang, tatadahami mariti Yesus Kristus. Madumuliati hami Tuhan tok tuho, didungani ramuti ho hami. Di bagas nami ganup, manang di dia pehami. Saunari, mamuji pasang apoko. Nungau bigi hami li Tuhan hatami na pinatorang ni naposom. Gabi gugu may di pamatang ngami. Gabi gugu may di partodyon nami. Di namadalani ngulo nami. Toktong ajari hami. Toktong tugu-tugu hami. Mardalan rabdoto mga tusi lomo ni roham. Dang lomonora nami li Tuhan, alay na lomo ni roham do na saut di bagasan ngulod nami. Molope, ado ngaka holson ni roha nami, damarungutungut hami. Alay, watu si hami, namasa di ngulod nami, margugu hami rabdoto. Dison, dinamartangnya kami li Tuhan si Panginoon nami. Akaruas ni huriam, aka ianak komu, na met na balga, na marsiajar, na mangalului karijo, nang nakarijo pe. Pasu-pasu nasida li Tuhan. Gonggomi to dinasida. Tarlomo biya kaya nakon nami na marsiajar ibagas nasidabi. Lehon ringgas ni roka di nasida na marsiajar. Nang pedibagasan jabu nasida nasina marsiajar. Nang akan na mangulul di karijuna. Sa lehon ma karijo nasida. Molope ditikion. Adong aka pemutusan hubungan kerja alani namasa di bangsa nami unang madili nasida alay hirimo nasida do naune nauli ditekina dapot nasida silas ni roha buat kami ali Tuhan akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton. Gonggomi toddi dot pamatang nasida. Molorope parsahitoni dang madeli nasida. Alay lamohot marapor siyaon lamangido lamsolhot tuho nasida. Mangido di hamalumo ni parsahiton. Alani pasu-pasu ma aka ubat na pinangan nasida. Pasu-pasu ma tangan ni para medis na merawat nasida. Paritiamu pamalupon nasida.
nang pesonari li Tuhan, buat kami akka para medis, dokter, na merawat akka dongan nami na marsait. Lu janon sila li Tuhan. Lani pagugu, leonay pason, pamatang na to di nasida. Di na merawat akka silsot nami, keluarga, dongan nami, namandayeli nasida. Wa kami bangso namion, pasada roha do pikiran nasida. Molo pe masa nuaingon, padau siya bada-bada. Padau siya nakatai tayo di sibolis, namu bui manegai, hasadaon, ni bangso namion. Ani buat kami manang pemimpin bangso nami. Siya presiden, 3 pusat, 1 daerah, 1 desa. Leo nabisuhon na sida manguluhon bangso namion. Asa di bagasa dame na sida mangulo kami. Buat kami nang aka huriap-huriam. Manang di dia pe. Di bagasan holong nasyaku nasida. Di gonggomi to dima nasida. Tarlu mobil ali Tuhan. Diaka uluan ni huriam. Parbisuki jala pergogoi nasida. Toktong nasida. Manguluan huriam di bagasa katam. Alani sa jumolo mahami sesa dosa nami. Asa taruli hami di pasum-pasum nabadiai. Mangasaon Yesus Kristus Tuhan nami pasatami tangyang amion. Amen. Mari demaita indeta nomor 450 ayat 1 ayat 2 Uhud papungu pelian. Tatangiyakon mapiliata martangyang mahita. Alo di bata manami na di banuagi jang hodo harorowan ni sile saluhut sile holihon adeng gadoho nasa ulibasa na mauli utus. Upasata mi masya nanilehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hosos di jolom. Paso-paso may jarara mo tiya sahur pasya kami pilihanon. Pati bulhon harah jom mo dito ngatongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam to dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam kirkir hami madok mauliat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramadok mahita ditangiang hato patay. Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarm. Say Roma harajaon.
Sa isaw at malomoni roham di banu ato ngaw songon na di banu agijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Si isa mo dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ahoro na puna harajaun, dohot hagugoon, rodia sangapon saliling nililing na. Amen di paso-paso jalari ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan di batamo buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batamo buhina tuho. Jala di pasaur hon madamen atau todim. Amen. Amin. Amin. Di hamu amanami nanami hita saluhutna di tongani bagas tabi mau lihat ema dito hata lanung ngamardalan partang yang atta bornginon songodala tamar parsaur atu di bata hamis yan nama kubasi siya tongani bagas joroon pangulan nagotiki kaparhalado ni huria doho sudi nasa song leader pemusik operator juru kamera pasahaton. Salamat borngi madihamu horas mahita saluhutna tuhatama dongata.